dans les terres brûlées par le soleil du pays Massé, là où le sable se mêle au sang des ancêtres, vivait une femme que nul n'osait défier, Nalotuesha, fille du grand chef Olessois. Elle n'était pas comme les autres jeunes femmes du village. Tandis que les filles apprenaient les chants du foyer et les secrets des tresses, Nalotuesha maniait la lance, courait avec les lions et affrontait les guerriers à l'entraînement. Elle n'avait peur ni des hommes, ni des anciens, ni même des dieux. Mais ce que nul ne savait, c'est que son cœur appartenait à un homme que tout le monde méprisait. Langiro, le forgeron, un Ilchamus, d'un peuple voisin considéré impur. Un homme banni des conseils, ignoré des champs, toléré uniquement pour son feu et son acier. Et pourtant, dans la chaleur de sa forge, entre les étincelles et les regards volés, naquit un amour aussi interdit que puissant. Nalotuesha et Langiro se retrouvaient la nuit, à l'abri des yeux et du jugement, et échangeaient des serments plus forts que les alliances de sang. Ils savaient que leur amour était une trahison aux yeux du clan. Mais ils s'aimaient malgré tout. Parce qu'ils n'avaient pas le choix. Le destin, jaloux, les mit à l'épreuve. Un jour, les tambours résonnèrent dans la savane. Un clan rival marchait vers eux. La guerre était inévitable. Nalotuesha prit les armes avec les guerriers. Et Langiro, pour la première fois, se mêla au destin du clan. Il forgea des dizaines de lances, avec l'amour pour Nalotuesha dans chaque coup de marteau. Parmi ces armes, une fut remise au frère cadet de Nalotuesha, Sanka, un jeune guerrier fier, audacieux, et trop jeune pour mourir. Mais il mourut quand même. Sur le champ de bataille, sa lance se brisa net. L'ennemi n'hésita pas. Le corps de Sanka tomba, baigné de sang et de poussière. La colère gronda. Le chagrin du chef Olé soit devint rage. Le conseil des anciens fut convoqué. Langiro fut accusé de sabotage, d'avoir affaibli volontairement la lance de Sanka, par vengeance ou jalousie. Les preuves étaient absentes, mais la douleur parlait plus fort que la vérité. Nalotuesha fut convoqué. Son père, le chef, lui lança un ultimatum. « Choisis ton clan, ou choisis cet homme. » Elle se leva, droite, fière, et regarda chaque ancien droit dans les yeux. Puis, sans un mot, elle planta sa propre lance dans la terre. Un geste symbolique. Un défi. Et elle déclara « Si aimer est une faute, alors que les lances pleurent à notre place. Car je ne choisirai jamais entre ce que je suis et ce que je ressens. » Ce soir-là, elle tourna le dos à son clan. Elle marcha seule, loin dans la savane, disparaissant dans la brume. Et alors qu'aucun nuage ne couvrait le ciel, une pluie fine tomba sur le village. Douce, silencieuse. Depuis ce jour, on l'appelle les larmes de la lance. Une pluie étrange, sans tonnerre, sans éclair, que les anciens disent tomber à chaque fois qu'un amour est sacrifié au nom de la tradition. Certains affirment avoir vu Nalotuesha marcher parmi les collines, une lance à la main, le regard tourné vers les étoiles. D'autres disent qu'elle est devenue une légende. Mais tous, se taisent quand cette pluie tombe, car elle leur rappelle ce qu'ils ont perdu.